Noj qab nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, cov mloog mov thiab tshua sawv daws txhua leej txhua tus. Zoo siab hnub no kuv tseem muaj caij nyoog los yog lub sij hawm rov qab tau tuaj ntsib nej sawv daws nyob rau saum huab saum cua no. Xws li nyob rau hnub no los yog hmo no, kuv kuj npaj tau ib txoj dab neeg ntawm no uas yog muaj lub npe hais tias ib leej txiv txoj kev nyuaj siab. Es kuv thov coj caw cov niam cov txiv los yog cov kwv tij nkauj muam phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus, nej ho nrog kuv mus mloog seb thaum pib txog thaum kawg nws ho yuav mus xaus rau li cas. Kuv lub npe hu ua Txhiaj, kuv yog ib tug me nyuam Hmoob uas yog hais tias yug los poob rau tsev neeg txom nyem uas yog hais tias nyob puag pem roob xwb. Kuv txoj kev khwv noj khwv haus ces tsuas yog nyob rau hauv daim liaj daim teb xwb. Txhua txhua lub xyoo ces tsuas yog hais tias rau siab ntso cua teb kom dav, kom tsis txhob tuag tshaib, kom txaus coj los noj rau hauv lub cuab yim neej, kom yus tsev neeg tsis txhob tshaib txhob nqhis xwb. Txhua txhua hnub kuv yeej rau siab khwv thiab ua tej hauj lwm hnyav, seb puas muaj hnub kuv lub neej yuav caum cuag luag. Tiam sis kuv txoj kev khwv noj khwv haus tsuas yog nyob rau hauv daim liaj daim teb xwb. Txawm hais tias kuv yuav rau siab khwv thiab yuav ua hauj lwm hnyav npaum li cas los tsuas yog hais tias txaus coj los noj nyob rau hauv kuv lub cuab yim neej xwb, yeej ua tsis tau rau kuv tsev neeg muaj txiag nplua nuj li luag lwm tsev neeg. Ces nyob rau thaum no thiaj li ua rau kuv tus poj niam los yog hais tias kuv tus niam tsev nws tsis nkag siab txog kuv txoj kev txom nyem thiab kuv txoj kev nyuaj siab. Yog hais tias thaum twg kuv nqa tau nyiaj los tsev ces nws thiaj li muaj lub ntsej muag luag ntxhi xwb. Ho yog hais tias thaum twg kuv mus khwv tsis tau nyiaj es kuv los tsev qhuav xwb, ces kuv yeej hnov nws lub suab cem hais tias ua li cas kuv lam yog ib tug txiv neej xwb, twb khwv tsis tau los txaus rau poj niam me nyuam noj, tsis tsim nyog ua lawv ib tug txiv tsev li. Thiab cas kuv yuav tsis zoo li luag tej txiv, luag tej txiv mas tsis pub poj niam me nyuam tshaib nqhis li, ho kuv ces cia poj niam me nyuam tshaib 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 nqhis nqhis twb yuav tuag los kuv yeej ua tus tsis paub tsis pom li. Nyob rau thaum uas kuv hnov kuv tus poj niam nws cem kuv li no, yeej ua rau kuv quaj thiab tu siab twj ywm. Tiam sis kuv xav hais tias li cas los kav liam, tej zaum ntshe yog kuv tus poj niam txhawj txog wb lub neej es nws thiaj li cem kuv xwb. Ces kuv txawm ua twj ywm lawm, kuv thiaj li xav twj ywm rau hauv kuv tus kheej hais tias ua li cas kuv twb ua qhov zoo kom tau zoo los cas yeej tsis tau zoo li. Ces nyob rau hnub no kuv tus poj niam thiab cov me nyuam lawv txawm nyob rau tom tsev, ho nyob li ntawm kuv ces txawm ev ib lub kawm thiab nqa ib rab hlau uas yog hais tias tau mus ncaj qha puag tim kuv daim teb. Ces nyob rau hnub no kuv txawm ua teb ib hnub uas yog hais tias twb yuav tsaus ntuj, ces kuv mam li tig loo saib ua li cas lub hnub twb dai ncuv puag tim npoo roob. Thaum no ces kuv mam li zaum xav hais tias ntshe hmo no kuv mus txog tom tsev los yog hais tias kuv twb nqa tsis tau ib yam dab tsi mus rau kuv tus poj niam, ces ntshe kuv mus txog los nws yeej rov qab cem kuv xwb, ces kav liam, hmo no es cia kuv pw ntawm teb no xwb es tag kis kuv rov qab sawv ntxov ntxov ua teb xwb thiaj li. Ces nyob rau hmo no kuv cia li pw ntawm teb no ib hmos. Kuv tus poj niam nws nyob rau tom tsev los nws yeej tsis ntab ntws txog kuv, nws yeej tsis txhawj kuv li. Ces hmo no kuv cia li pw ntawm teb no ib hmos kaj ntug tag kis sawv ntxov, kuv mam li rov qab mus rau tom tsev. Ces thaum kuv tus poj niam pom kuv, nws txawm cem kuv ntxiv hais tias, kuv xav hais tias ntshe koj niam mus ib hmos no tsis pom koj los tsev li, es ntshe koj twb tuag lawm na has. Ua li cas koj ho tseem los txog ntawm koj thiab na? Xav hais tias ntshe yog tsis pom koj los ces peb twb yuav tau txim tshiab na has. Ua li cas tseem los txog ntawm koj thiab, cas yuav dhuav kuv ua luaj li os? Thaum nws hais li no tag nrho, ces nws thiaj li lem kiag rov qab rau hauv tsev. Kuv thiaj li xav xav hais tias, ua li cas kuv twb ua qhov zoo tshaj plaws thiab kuv twb ua tag nrho kuv lub peev xwm lawm, ua li cas kuv tseem raug nws cem thiab? Ua li cas hauv lub qab ntuj no yuav tsis muaj ib tug twg nkag siab txog kuv li? Kuv thiaj li xav xav hais tias, kuv yuav mus hauv tsev es nws cem kuv ua tus tsis hnov, los yog kuv cia li yuav rov qab mus rau tom teb xwb. Ces thaum no kuv txawm sawv sawv ntawm lub qhov rooj, kuv thiaj li xav twj ywm hais tias, kav liam li cas los tsuas lawv cov niam tub zoo siab xwb, ces cia lawv nyob lawv es kuv rov qab. Ces thaum no kuv thiaj li lem kiag rov qab los mus rau tom teb lawm. Nyob rau lub sij hawm uas yog kuv taug kev tuaj ntawd, ces kuv thiaj li xav twj ywm rau hauv siab hais tias, ua li cas ua neeg nyob los txom nyem ua luaj, kuv tus poj niam los tsis nkag siab kuv li. Hauv lub ntiaj teb no ntshe yuav tsis xis nyob lawm. Tsis tas li ntawd los kuv txoj kev khwv twb tsis muaj nuj nqis rau lawv, txawm hais tias kuv yuav khwv mus ntxiv los yeej tsis zoo dab tsi. Qhov zoo tshaj ces cia kom kuv ploj ntais hauv lub ntiaj teb no mus xwb, es kom kuv tsis txhob nco txog txoj niag kev txom nyem los yog txoj niag kev nyuaj siab ntawm kuv lub neej no mus ntxiv, es thiaj li yuav tsis pom txoj niag kev ntxhov siab thiab nyuaj kuv siab tag npaum li no. Ces nyob rau hnub no kuv txawm xav xav ib hnub ces ua rau kuv tu tu siab tas zog. Ces nyob rau hnub no kuv twb tsis qab siab yuav mus ua teb. Kuv txawm zaum nyob rau lub tsev teb uas yog hais tias ib ntawm tus ncej tse. Kuv txawm zaum zaum ib hnub nyob rau hauv, ces kuv cia li tsaug zog lawm lauj. Ces nyob rau hnub no kuv tus poj niam lawv nyob tom tsev los lawv yeej tsis nco qab ntab ntws hais tias lawv yuav tuaj nrhiav kuv nyob rau tom teb uas yog hais tias tsam kuv es ho yuav zoo li cas. Lawv nyob rau tom tsev ces lawv tseem muab lub suab luag lom zem xauv npo. Ces nyob rau hnub no kuv txawm cia li tsaug zog ntawm lub niag tsev teb no ib hnub, ces twb yog yav 5 moos rau 6 moos ntawd lawm kuv mam li hnov. Ces thaum no kuv thiaj li maj zoj zeeg sau kiag kuv cov khoom uas yog hais tias kuv yuav rov qab los rau tom tsev no. Ces nyob rau hnub no kuv yeej tsis tau noj mov ib hnub thiab. Ces ua rau kuv tshaib tshaib plab tas zog, ces thaum kuv los txog tsev kuv txawm los khob khob qhov rooj. Ces kuv tus poj niam nws mam li kom ib tug me nyuam los qhib qhov rooj rau kuv. Ces thaum uas kuv nkag mus rau hauv tsev ces kuv tshaib tshaib plab kawg nkaus li. Ces kuv thiaj li mus tshawb tau ib qho niag qub zaub qub mov ces kuv lam muab noj tag ces kuv cia li mus pw. Hmo no kuv pw ces kuv yeej quaj quaj ib hmo kaj ntug plaws. Ces tag kis ntawd txawm los los nag, ces zoo nkaus li kuv kuj tsis tshua xis neej thiab, ces nyob rau hnub no kuv txawm rov qab pw ib hnub. Ces thaum no kuv niag poj niam ntawd nws mam li pom tau hais tias, ces zoo nkaus li hnub no kuv ho tsis sawv mus teb es kuv ho pw ib hnub. Ces ua rau nws chim chim thiab haj yam npau taws tshaj qub. Ces nws thiaj li los saib kuv ua li cas. Thaum no ces kuv diav ncauj twb dawb tag uas yog hais tias kuv ib ce ces twb txhav tag lawm. Ces thaum no kuv niag poj niam pom tau hais tias cas kuv txawv txawv lawm. Ces nyob rau thaum no nws mam li thim xav hais tias, ua li cas wb lub neej yav tag los es wb twb ob leeg nyob muaj lub ntsej muag luag ntxhi xwb, es ua li cas hnub no nws yuav hloov los mus ib tug neeg phem tshaj plaws li, es nws cia li tsis saib tsis tu kuv lawm. Tsis tas li ntawd ua li cas nws yuav tsis pom txog kuv txoj kev khwv li, es nws yuav ua tau lub siab phem li no rau kuv. Ces thaum no nws txawm quaj quaj thiab nws hais rau kuv hais tias, kuv thov txim tej lus yav tag uas yog hais tias kuv tau cem koj li ntawd. Tau kuv ho tau cem koj thiab hais koj li ntawd los yeej vim yog kuv ntshai tsam wb lub neej txom nyem, es kuv thiaj li tau hais li ntawd rau koj xwb. Ces thaum no kuv tus poj niam ntawd nws mam li mus nrhiav tshuaj thiab nws mam li rov qab los tu kuv. Ces twb tau ob peb hnub tom qab ntawd kuv mam li kheev me ntsis, ces kuv thiaj li sawv tau rov qab los. Ces nyob rau thaum no kuv tus poj niam nws thiaj li tsis cem kuv ib zaug ntxiv thiab nws thiaj li tsis hais lus cem cem kuv li yav tag lawm. Ces thaum no wb ob leeg uas yog hais tias yuav mus qhov twg los wb yeej ob leeg mus ua ke sib tuav tes luag ntxhi.